Salam, bonjour, bonsoir, ça dépend de quelle heure la vidéo est guinée. C'est que nous allons l'actualité le 7 septembre 2020. Donc, venez que la vidéo est guinée. Qu'on invite à Ahmed Toualim, la vidéo n'est pas guérie de Nakhdem. La réaction à fin de talent de la FAF. La vidéo n'est Hicham Aboud. Je pense qu'il y a de la conférence de presse. Il y a de la vidéo est guinée. Ou il y a de depuis très longtemps à fin de talent dans le sport national. انكشم دي l'information بوساقي ذي دنفذو سي côté national. L'information principale c'est la FAF qui annulé la Coupe d'Algérie. تجمر la FAF مي annulé la Coupe d'Algérie تروح au moins تفتح تكتب الناس اللي لوا لا فيدراسيون باش تشوف واش تخدم مي annulé la Coupe d'Algérie. au lieu de ça تروح تشوازي تخدم التيراج au sort غير زعما ديري دوز ايكيب بسكرا نا البورج باسكو لي زوطر زعما بارتيسيبينت باوي 8 لي زيكيب سنه كاين زعما تلعب لا كوب دو لا كاف. سي سا لو سبور ناسيونال. ماردي اتيري لا ريونيون ديال البيرو فيدرال تخمن تيراج الصوره كاينين ولا شاد ديفون دي شغل كاينين لا جي اسكو ترجع غادي يضرو ثلاثه باش تخدم اون رياكسيون يضل تخدم اون كونفيرونس ديك البورت بارول دي كلوب عيبود. اون بليس دو سا بريزيدون شريف ملال لا كود لافوكا دو كلوب يقلنا دينا بريزون. بيان سور لا ديكلاراسيون عيبود عندها يكون فهمها راه شي طارون وفهمها راه اي غير تاوين ديسيجن كي سورتو كونتر لا جياسكا. مي لا كنت غنرجعو لا رياكسيون ملال لا رياكسيون ملال كي سري ايبيك باسكو دي فوا مي ترياجي ملال ça va encore plus loin dans les questions كاينين. مي نسنوك ملال مي تسال لي كونفيرونس دو بريس نسنيتوك يبدو تكالم يبدو بيان يبدو بوزي. Tahid Del Mouloud, je vais les rejoindre toujours l'acharnement contre la GSK. Je pense qu'en tant que premier responsable du club, j'ai saisi plusieurs fois le ministre de la Jeunesse et des Sports, j'ai saisi la chefferie du gouvernement, j'ai saisi aussi le président de la République. Et encore jusqu'au jour d'aujourd'hui, ce qui m'étonne, c'est le ministre de la Jeunesse et des Sports qui ne répond pas au courrier. Il n'a jamais répondu au courrier, ça, on a des accusés, ça fait plus d'un mois. Je pense qu'il est peut-être le premier responsable, c'est lui qui peut intervenir pour... La conférence de presse تلحو ما مشات تحصل يعني المونتي هكا كدا دايرين pour qu'il finisse اكاي. لازم هذو الناس لازم يروحوا عطاو une mauvaise image pour le football algérien. ولينا حنا السينما تاع العالم كامل ماشي تاع البلدان الافريقيه. البلدان الافريقيه تطوروا ولاو خير منا. كي تشوف اليوم كي تشوف موريتانيا كي تشوف لا تونيزي كي تشوف لو ماروك ils ont repris les entraînements ils ont repris le championnat. حنا on demande on a proposé des solutions le ministre ولا la FAF une tripartite باش نريحوا في الطابله on va trouver des solutions. هما ما حبوش ils veulent pas nous entendre ils veulent باك يديروا كيما يحبوا باسكو هذو بقايا من العصابه. علاش بقايا من العصابه؟ باسكو الناس اللي نصبوهم هذو راهم في الحباس. هذو ثاني لازم اليوم يستقلوا ويروحوا العداله. البرينسيبال سي لا فاف يطور لا لوا نزرا الناسيت لا فاف لا ليغ كوميسيون ديسيبلين لا كوميسيون دو ريكول تيجا كل سي دي زون لا لوا. اسمي نخدم لايف اللايف مزوروك جو كاروا اللايف نهضر داف شغل كاينين لا كوربسيون بيرو فيدرال لا كوربسيون لا كوميسيون ديسيبلين لا كوميسيون دو ريكول السنه ثاقين يمشي توجيرينت ماشي كان التليفون توجيرينت ديريكتومون سي دو لا كوربسيون ا ليطا بور يا نوتامون حقراني متابع دري منو تادي دارا ونهضرت فلاس دالي جي مني وقف لي ثني سرسن دونك الا قاد روحان الا قاد غلين ويكي اد تعاود اد خمن تعاود تورغانيزي سبور ثمور ثاقين il peut pas continuer à marcher comme d'un autre côté l'ESS avec Arab et ici on respecte le fait que annuler la Coupe d'Algérie. On respecte tous le fait qu'ils annulent la Coupe d'Algérie, mais ils doivent appliquer la loi après. Mais si ils annulent la Coupe d'Algérie après et tu fais un tirage au sort, ça n'existe pas dans les lois uniques, ça n'existe pas. Ils ont salué mais ils ont reconfirmé une nouvelle fois belli ou تسامحنا la deuxième place ني سمبويني كان يمولو ديالهم تسامحنا لا. Ou je pense que l'ESS تراجعوا كان la réponse de la commission de discipline elle est attendue. Je fais تفاقيني au lieu de se faire le verdict dans 15 jours si tu fais dans un mois. Mais de toute façon c'est pour dégoûter l'équipe ناريشتكين
مي جو بونس لو اس اس كي يبغي لي الحال غادي نروح نغطاس نروح نغطاس وما راح نغطاس دينا سا بو انكور الي بلو. الفوتبول انترناسيونال يا اون سول ايماج لا اون سول انفورماسيون كان يولا باللي تيان ان بو لاتونسيون سي لو انسو فاتي لاسبان. On a déjà Ansu Fati celui qui marque la Ligue des Champions, c'est le plus jeune buteur de l'histoire de la Ligue des Champions, et là c'est le plus jeune buteur de l'histoire de la sélection espagnole. Il a détrôné un record, le record il est 90 سنة 90 سنة يعني. Le plus jeune il a marqué il y a 90 سنة. Ça fait très longtemps. Voilà, انا رجو ازكاد يفعل الفيرديكت لا فاف غادي نولد نهضر في اللاس غادي نخدم غادي نخدم بوتيتر على لايف بوتيتر اون رياكسيون منظر على انا رجو هذا شاط تليفونك.